Forsætisráðherra segir að fyrirhuguð sala Símans á Mílu hafi verið tekin upp í þjóðaröryggisráði enda mikilvægir innviðir þar á ferð. Samgönguráðherra segir viðræður í gangi við eigendur til að tryggja almannahagsmuni. Full aflétting sóttvarnaaðgerða meðal þeirra kosta sem stjórnvöld standa frammi fyrir. Núgildandi reglugerð rennur út á miðvikudaginn. Sóttvarnalæknir óviss hvort spítalakerfi ráði við það. Maðurinn sem myrti 5 manns í Kongsbergi í Noregi fyrir helgi notaði til þess eggvopn en ekki boga og örvar líkt og áður var talið. Lögreglan hefur yfirheyrt 60 vitni og telur sig hafa góða mynd af atburðarásinni. Ekki þurfti að fara nema 200 metra í næsta húsgrunn til að sækja efni í nýja uppfyllingu við Torfunesbryggju á Akureyri. Miklar breytingar eru framundan á þessum hluta hafnarinnar sem eru orðin mikið ferðamannasvæði. Skipulögð sveppatínsla hjálpar dönskum eldri mönnum sem glíma við einmanaleika og sorg. Skipuleggjendur trúa því að samveran geti bæði lengt og bætt líf mannanna til muna. Gott kvöld. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra vonast til að frumvarp að rýna erlend eignarhald í mikilvægum innviðum verði lagt fyrir Alþingi í vetur. Fyrirhuguð sala á Mílu hefur rædd í þjóðaröryggisráði. Síminn langt komið með sölu á dótturfyrirtæki sínu Mílu sem rekur ljósleiðara kerfi allt land. Síminn á í einkaviðræðum við stórt alþjóðlegt fyrirtæki söluna. Þetta mál hefur verið tekið upp á vettvangi þjóðaröryggisráðs vegna þess að þarna eru ákveðna grunn innviða að ræða og í kjölfari var sett af stað skoðun í raun og veru á svona mikilvægi þessara innviða fyrir bæði þjóðar og almannaöryggi. Sú skoðun skilaði því að það hafa átt sér stað samræður við fyrirtæki undir forystu samgönguráðherra það hvernig verði unnt að tryggja þetta þjóðar og almannaöryggi óháð eignarhaldi. Samgönguráðherra segir að þegar Nóa var selt á sínum tíma og Sýn seldi óvirka innviði í farsímakerfi sínu til erlendra fjárfesta, hafi þeir hagsmunir ekki verið taldir meiri háttar. En aftur á móti þegar að komað að þessari sölu á innviðum, óvirkum innviðum hjá Mílu, að þá höfum við líka verið með það til skoðunar og höfum farið í þá vegferð til að tryggja ákveðna þjóðar öryggis hagsmuni að taka upp samtal við stjórn Mílu. Til að tryggja það og það samtal gengur bara ágætlega. Sigurður Ingi segir að lagaheimildir séu til staðar svo tryggja megi hagsmuni í þessum viðskiptum. Forsætisráðherra segir að í nálægum löndum eins og Danmörku og Noregi og víðar séu lögum rýni á erlendum fjárfestingum sem teljast hafa gildi fyrir almanna og þjóðaröryggi. Þannig að ég hef nú væntingar til þess að slíkt frumvarp er lagt fram á Alþingi á komandi þingvetri. Og það hefur verið rætt sömuleiðis á vettvangi þjóðaröryggis og mikilvægi þess að við séum með slíka rýni og þá að stjórnvöld á hverjum tíma hafi einhvers konar möguleika á því að bregðast við ef metið er að slíku að örygginu sé ógnað. Sem kunnugt eru kvaðir um eignarhald í íslensku sjávarútvegsfyrirtækjum bæði hvað varða stærð eignarhlutar en einnig þjóðerni. Aðspurður hvort slíkt ætti að eiga við í þessum geira, segir samgönguráðherra. En það eru svona hluti sem við þurfum að fara yfir í breyttum heimi. Það er engin spurning. Sóttvarnalæknir setur fram 3 kosti í nýjasta minnisblaði sínu til heilbrigðisráðherra. Einn þeirra er aflétting allra takmarkana. Í nýjasta minnisblaði sínu, sem sent var heilbrigðisráðherra í morgun, varpar sóttvarnalæknir boltanum yfir til stjórnvalda. Hann gerir ekki beinar tillögur, heldur tiltekur 3 möguleika og rekur kosti og galla hvers og eins. Í mínum huga eru svona 3 kostir í stöðunni núna, það er annað hvort að halda óbreyttri stöðu og óbreyttum takmörkunum, slaka á í skrefum eða aflétta öllu og ég svona reyfi að kostinu og kostina við það. Þórólfur segist hlyntur varfarnum skrefum en það sé ráðamanna meta hvort tími sé komin á fulla afléttingu. Það kemur væntanlega í ljós á morgun. Og það þá spurningin er kerfið okkar og spítalakerfið tilbúið að taka við því. Það er svona helsta áhyggjuefni mitt. Í áhættumati fyrir Landspítala, sem sent var heilbrigðisráðherra fyrir helgi, kemur fram að lítið þurfi til að spítalinn færist af neyðarstigi og hættustig. Allar bráðalegudeildir séu fullnýttar og ekki þurfi nema 3 COVID-sjúklinga á gjörgæsludeildinni í Fossvogi, svo að draga þurfi úr valkvæðum aðgerðum. Það sama gildur gjörgæsluna á Hringbraut. Sem stendur eru 7 spítala en engin á gjörgæsludeild. Komi upp sú staða að spítalinn þurfi að fara á hættustig, þarf að flytja fjölda starfsmanna til og draga úr annarri starfsemi til að mynda aðgerðum sem ekki teljast lífsnauðsynlegar.
Þá er skortur á legurýmum á spítalanum en heilbrigðisráðuneytið hefur boðað fjölgun þeirra, nú síðast í dag. Þá var greint frá áformum opnun 16 rýma endurhæfingadeildar á Landakoti í byrjun næsta mánaðar. Stefnt er að fjölga rýmum þar 14 til viðbótar í febrúar. Auk þess verða 9 líknarými opnuð á Landakoti í lok þessa mánaðar. Yfirlýst markmið þessara aðgerða er að létta álagi af Landspítalanum og bæta aðstæður sjúklinga og starfsfólks á bráðadeild. Undirbúningsnefnd Alþingis fyrir rannsókn kjörbréfa fer í vettvangsferð til Borgarness á morgun og ræðir í vikunni við kærendur og kjörstjórnarmenn í Norðvesturkjördæmi. Nefndin hefur fengið brot úr myndbandsupptökum frá hótelinu afhent. Undirbúningsnefndin hittist í morgun og fór yfir gögn frá lögreglunni á Vesturlandi sem nefndin fékk afhent fyrir helgi. Formaður nefndarinnar segir að lögreglan hafi svarað spurningum hvað varðar talninguna í Norðvesturkjördæmi. Samkvæmt heimildum fréttastofu fékk nefndin afhent brot úr myndbandsupptökum frá hótelinu í Borgarnesi með lýsingu á því sem fer fram á upptökunum ásamt tímasetningum. Lögreglugögnin hjálpa okkur til þess að fylla inn í þá mynd en hins vegar þá er ljóst að við þurfum að bæta einhverjum spurningu við eða fá fleiri púsl til þess að fá heildarmyndina. Til þess að við getum lagt mat á málin svona heildstætt þá þurfum við aðeins að átta okkur betur á atburðarásinni og hver var hvar hvenar og þess háttar og það eru hlutir sem við erum að púsla saman núna. Birgir segir að nefndin sé að safna til sín gögnum áður en lagt er mat á einstaka þætti eða kæruatriði. Til þess mun nefndin funda stíft í þessari viku og halda áfram að kalla til sín gesti. Við eigum eftir að fara í vettvangsferð í Borgarnes til að skoða aðstæður sjálf. Eftir atvikum þá munum við síðar í vikunni eiga samtöl við kærendur og heyra nánar í þeim. Við eigum eftir að ræða við kjörstjórnarmenn í Norðvesturkjördæmi, umboðsmenn flokka og fleiri aðila. Ungur piltur var stunginn með hnífi milli Fjölbrautaskólans í Breiðholti og Breiðholtslaugar í hádeginu í dag. Árásamaðurinn er undir 18 ára aldri eins og þolandinn en þó á sakhæfisaldri sem er frá 15 ára. Hann var handtekinn. Þolandinn gekkst undir aðgerð á Landspítalanum í dag og gekk hún vel samkvæmt upplýsingu frá lögreglu. Vitni voru að árásinni. Rannsóknin er í höndum miðlægra rannsóknadeildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Nýjar upplýsingar morðin í Kongsbergi í Noregi komu fram á fréttamannafundi lögreglunar í dag. Morðingin Esper Andersen Broten notaði eggvopn til að myrða 5 manns í bænum á miðvikudagskvöld en ekki boga og örvar líkt og áður var talið. Rannsókn málsins er enn í fullum gangi. Lögregluna í suðaustur Noregi hefur rætt við á annað 100 manns og formlega yfirheyrt 60 vitni. Og Óli, það kom fleira fram á blaðamannafundi lögreglunar í dag. Já, lögreglan telur sig núna hafa nokkuð góða mynd af atburðarásinni. Árásamaðurinn réðst fyrst að fólki í matvöruverslun í miðbænum og skaut með boga og örvum og hæfði meðal annars lögreglumann sem var ekki vinnunni, hann var bara að vesla í matinn og sá hleypur út og byrjar að vara fólk við og árásamaðurinn flúði þaðan, fór inn í íbúðakarfi, hélt áfram að skjóta vissulega með boga og örfum en virðist á einhverjum tímpunkti hafa lagt hann frá sér því öll fórnarlömbin 5 myrt hann með öðrum vopnum. De andre vopne som har vært benyttet er stikkvåpen. Vi ønsker ikke å gå ut med hva slags type stikkvåpen det er. Og det er av hensyn til at ikke alle vitner på åstedet er avhørt. Det er fortsatt 2 stykker som vi kjenner til som har vært rundt eller på Coop rundt hendelsesløpet. Fregnir af stjórnarskiptum í Noregi, þau fjölluðu að miklu leiti í skuggan af þessum voðaverkum í Kongsbergi. Þetta er minnhluta stjórn verkamannaflokksins og miðflokksins. Má þá ekki búast við erfileikum hjá þeim við að koma málum í gegn? Jú, sko það eru 169 þingmenn á stórþinginu og það þarf því 85 sem að 85 þingmenn þurfa að samþykja mál svo þau komist í gegn. Stjórnarflokkarnir 2 hafa bara 76, þannig að það vantar þarna 9 upp á og það eru bara 3 flokkar á þinginu sem eru með svo stóran þingflokk sem eru sko hægriflokkurinn, framfaraflokkurinn, báðir hægriflokkar og sósíalíski vinstriflokkurinn sem dró sig út úr stjórnarmyndunum viðraum. Þannig að verður alveg svona forvitnilegt að fylgjast með hvernig nýrri stjórn vegnar. En við skulum fá að heyra hans meira nýja forsætisráðherrann og ríkisstjórn hans. Einmitt. Morguninn eftir árásina í Kongsbergi stýrði Erna Solberg sínum síðasta ríkisstjórnarfundi eftir 8 ár í stóli forsætisráðherra.
Sama morgun tók ríkisstjórn Jónasar Gahr Støre við völdum. Ráðherrarnir eru 19, 10 konur og 9 karlar. Tvisvar áður hafa konur verið í meiri hluta í ríkisstjórn í Noregi, bæði skiptin undir stjórn Jens Stoltenberg. En hver þessi nýi leiðtogi Noregs? Jónas Gahr Støre 61 árs, þriggja barna faðir. Hann var utanríkisráðherra í ríkisstjórn Stoltenbergs 2005 til 2012 og heilbrigðisráðherra í eitt ár eftir það. Så Norge har gitt klar beskjed. Valget viser at det norske folk ønsker et mer rettferdig samfunn. Støre var tíðrætt jöfnuð í kosningabaráttunni enda leiðtogi verkamannaflokksins, en hann hefur ekki verið óumdeildur sem slíkur. Því hefur verið lýst þannig að hann hafi þurft að klífa þjóðfélagsstigann í öfuga átt. Støre kemur nefnilega frá efnari fjölskyldu, fekk dýra og góða menntun í Frakklandi og ekki þótti öllum að nógu alþýðlegur. En nýr dómsmálaráðherra hefur vakið mikla athygli. Emilie Inger Mehl brýtur blaði sögu Noregs fyrir að vera yngsti dómsmálaráðherra sögunar. Hún fædd 1993 og hefur verið þingmaður miðflokksins frá 2017. Norskir sjónvarsáhorendur kannast við Mela öðrum vettvangi. Hún stóð uppi sem sigurvegar í fyrstu seríu raunveruleika þáttunum Anno, þar sem keppendur ferðast aftur í tíman á mismunandi tímabil í sögu Noregs og eiga reyna vinna sig upp úr fátækt. Þar að auki hún keppandi í öðrum raunveruleika þætti sem verður sýndur á næsta ári en búið að taka upp. Ég haf fått en veldig stor tillit frá statsministern og finansministern og ég forberedt på det ansvaret sem kommer med det og det skal jeg gå inn i. Hann naut virðingar þvert á flokka en var sömuleiðis gagnrýndur fyrir rangar fullyrðingar forsendur innrásarinnar í Írak. Colin Powell, fyrrverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna, lést í dag 84 ára að aldri vegna fylgikvilla kórónuveirusmits. 100 years ago a young immigrant left a dirt farm in Jamaica and set out for America. 3 years later a ship pulled into New York Harbor and a young Jamaican woman gazed up at the Statue of Liberty for the first time. They became my parents and they inspired me to finish college and join the army. Bandaríski herinn naut liðsauka Collins Powell í áratugi frá því að hann gekk í þeirra raðir og særðist meðal annars í Vietnamstríðinu. Hann var hershöfðingi meðal annars í Persaflóðastríðinu, yfirmaður bandaríska herráðsins og þjóðaröryggisráðgjafi. Þekktastur hann þó fyrir að hafa gegnt embætti utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Today it is my privilege to make that call and ask him to become the 65th Secretary of State of the United States of America. Powell kallaði það sjálfur svartan blett á ferli sínum þegar hann fullyrti við þjóðaröryggisráð Sameinuðu þjóðanna árið 2003 að Írakar byggju yfir kjarnavopnum sem réttlætti innrás Bandaríkjamanna í landið. We must not shrink from whatever is ahead of us. We must not fail in our duty and our responsibility to the citizens of the countries that are represented by this body. Fullyrðingar sem síðar komu ljós áttu ekki við rök að styðjast. Republikaninn Powell naut þó alla jafna virðingar þvert á flokka. Hann studdi forsetaframboð demókratana Baracks Obama og síðar Hillary Clinton. Powell varð 84 ára. Hann lést vegna fylgikvilla kórónuveirusmits. Það sárast að við að ræða við þolendur nauðgana í stríði að vita að frásögn þeirra mun líklega ekki breyta neinu. Þetta segir stríðsfréttamaðurinn Kristína Lamb, yfirmaður hjá Sunday Times. Hún hefur í áratugi flutt fréttir frá stríðssvæðum og oft komist í hann krappan. Lamb segir að skipulagt kynferðisofbeldi gegn konum hafi ávallt fyllt stríðsátökum en síðustu ár hafi það fæst enn í aukana. Aðeins einu sinni hefur verið sakfellt fyrir nauðganir sem stríðsglæp. These stories are the hardest possible things to talk about. You know, one 16-year-old girl told me that the hardest night for her was when the ISIS judge who had kidnapped her and was raping her, brought back a 10-year-old girl and was raping her in the next room. I mean, these are just unbelievably awful stories, really hard to tell. But in each case, like this 16-year-old girl, I said to her, are you sure that you want to? Because it was very hard for her to talk about it. And she said, I want people to know so it doesn't happen to other people. Mm-hmm. And that was the important thing. And that's where I find it very difficult that people have come forward, told these stories that is so, so personal and difficult, and then nothing happens, nothing changes. Og ítarlegt viðtal verður við Kristínu Lamb í Kastljósi í kvöld.
Hafnar yfirvöld á Akureyri leituðu ekki langt yfir skammt þegar efni í uppfyllingu við Torfunesbryggju var sótt 200 metra í næsta húsgrunn. Þar eru hafnar framkvæmdir sem standa munu næstu misserin og kosta 600 miljónir króna. Torfunesbryggja á Akureyri illa farin og úr sér gengin og löngu orðið tímabært að ráðast þar í endurbætur. Og þegar verktaki í næsta nágrenni fór að grafa fyrir nýjum íbúðurhúsum við Austurbrú, sáu hafnar yfirvöld sér leik á borði og sömdu að fá efnið úr grunninum í höfnina. Þetta mjög umhverfisvandi, þetta bara að keyra efnið 200 metra, þannig að þetta svona hluti af efnið sem við þurfum að setja hérna fyrir framann. Og hversu stór hluti er þetta? Ja, þetta er kannski 10% efninu, svo þess, 8-9.000 rúmmetrar. Og þetta er upphafið að umfangsmiklum framkvæmdum hér á þessum stað. Bryggjan verður lengd og breikkuð 20 metra og athafnarsvæðið stækkað sem því nemur. Já, þetta er okkar svona stærstu framkvæmdir næstu 2-3 árin og allir heildarkostnaður verður í kringu 600 miljónir. Þetta er búin að setja efni hérna í vetur fyrir framan, þá þarf það að standa í einhverja mánuði. Og eftir ár myndi ég reikna með að við förum að reka niður stál til hérna fyrir framan. Torfunesbryggjan og næsta nágrenni eru mikið ferðamannasvæði. Ég stoppa til dæmis hvalaskoðunarskipin yfir sumartíman og nú stendur til að fara í hönnunarsamkeppni breytingar og endurnýjun á þessu svæði. Og þetta mun að einhverju leyti tengjast miðbænum líka, þannig að ég að vona að eftir ekki mörg ár þá eigum við eftir að sjá mjög mikið líf á þessu svæði hérna. Herraferðir gegn einmanaleika eru skipulagðar í sveitafélagi einu í Danmörku. Sveppatínsla er meðal þess sem búið er upp á, en skipulagendur vonast til að ferðirnar geti bæði lengt og bætt líf mannana. Þessi menn þekktust ekkert fyrir nokkru mánuðum síðan en hittast núna vikulega og leitað sveppum. Í sveitafélaginu Tönder kallast verkefnið Herraferðir gegn einmanaleika. Hægt að skrá sig í fuglaskoðun og sveppatínslu. En af de ting vi ret hurtigt kunne mærke, det var når vi var på de her ture og vi gik fra A til B, hvor der måske ikke var formidling på, jamen, så fandt de her herrer sammen og fik drøftet nogle ting, som de ikke ville gøre, hvis vi var til stede. Allan Wagner Jensen havde været ægget lige 5 år. Det har været virkelig hårdt, for ja, nu kommer det lidt op i mig, fordi jeg savner hende rigtig meget. Hun var et pragtfuld menneske. Her der er nogle stykker. Han siger, at sveppafærdene giver sig godt. Jeg sidder alt for meget ved computeren og sidder og spiller. Så er man ikke ensom jo. Så det er dejligt. I samantekt danska helbredsadvarnetisins eru ótímabær dødsföll mun líklegri hjá fólki sem finnur fyrir einmanaleika. Vi forebygger det her med, at de måske skal have noget hjælp. Det kunne jo være noget sygepleje, der skulle ind over, hvis man måske får en depression. Markmiðið með verkefninu er að minka líkur og einmanaleika og einangrun meðal karlana. Og þar með vonandi bæta og jafnvel lengja líf þeirra. Og það eru líklega til verri aðferði við það en að tína og gæða sér svo á glæni sveppum. Unnið er að lagningu ljósleiðara í þorpunni á Drangsnesi. Þegar því verki líkur verður Kaldranesreppur allur ljósleiðara tengdur. Það fer nú ekkert sérstaklega mikið fyrir honum ljósleiðara kaplinum sem unnið er við að leggja í jörð í þorpinu á Drangsnesi. Sveitir í Kaldranesreppi eru nú þegar ljósleiðaravættar með fjárveitingu frá Íslandi ljóstengdu. En líkt og önnur þéttbýli á landsbyðinni, sem flokkuð eru sem samkeppnisvæði, telst Drangsnes ekki styrktækt í verkefninu. Svo það sem ekki var grundvöllur hjá öðrum að ráðast í þetta ákveða sveitafélag að hjóla í verkið og núna við byrjuðum frekar seint í haust en verkið hefur gengið þokkalega og við erum nú sjáum fram á að ná að klára þetta í haust. Með þessu verður hreppurinn allur ljósleiðratengdur sem má svo sannarlega kallast búbót fyrir sveitarfélagið, eigur starfsmöguleika og öryggi. Já, við sjáum bara hvað þetta skiptir orðið gríðarlega miklu máli þegar að fólk er að velta fyrir sér að koma engað eða byggja hús eða eitthvað, þá er þetta eitt af því sem fólk spyr hvernig er fjarskiptakerfi eða innviði sveitarfélagsins og hinga til hafa þeir verið mjög slakir að því leiti að þeir eru í örbylgju formi sem hefur verið stundum bras á. Það hefur verið hvimleitt þegar að detta út á vestatíma og allt internet og allir heimasímar og farsímar allt dettur út á sama tíma. En með því að vera komið með ljósleiðara hér og tengja þetta þá erum við komið með tvöfalt öryggi að sé hér farsímakerfi sem er óháð símakerfi bæjarins.
Og þá að veðrinu. Það hvessir núna með kvöldinu víðast hvar á landinu, norðaustan 15 til 23 metrar á morgun, með rigningu eða slyddu fyrir norðan og austan og jél síðdegis, hins vegar yfirleitt þurrt sunnan heiða. Kólnandi veður, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánari yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og við skulum líta á það sem Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í þeim í kvöld. Bikarkeppnin í körfubolta farin af stað að nýju. Keflavík sló ríkjandi Íslandsmeistara Vals út í 32-liða úrslitum í gærkvöld. Hylfingurinn Rory McIlroy aftur kominn á sigurbraut. Hann vann sinn 20. Titil á PGA-mótröðin í gær. Og enska karlalandsliðið í fótbolta spilar næsta heimaleik fyrir luktum dyrum vegna látana fyrir úrslitaleik EM í sumar. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Forsætisráðherra segir að fyrirhuguð sala Símans og Mílu hafi verið tekin upp í þjóðaröryggisráði enda mikilvægir innviðir þar á ferð. Samgönguráðherra segir viðræður í gangi við eigendur til að tryggja almannahagsmuni. Full aflétting sóttvarnaaðgerðar meðal þeirra kosta sem stjórnvöld standa frammi fyrir. Núgildandi reglugerð rennur út á miðvikudaginn. Sóttvarnalæknir óviss hvort spítalakerfi ráði við það. Maðurinn sem myrti 5 manns í Kóngsbergi í Noregi fyrir helgi notaði til þess eggvopn en ekki boga og örvar líkt og áður var talið. Lögreglan hefur yfirheyrt 60 vitni og telur sig hafa góða mynd af atburðarásinni. Ekki þurfti að fara nema 200 metra í næsta húsgrunn til að sækja efni í nýja uppfyllingu við Torfunesbryggja á Akureyri. Miklar breytingar eru framundan á þessum hluta hafnarinnar sem eru orðin mikið ferðamannasvæði. Skipuleg sveppatísla hjálpar dönskum eldri mönnum sem glíma við einmanaleika og sorg. Skipulegendur trúa því að samveran geti bæði lengt og bætt líf mannana til muna. Við flytum ykkur áfram auðvitað fréttir á rúf.is og klukkan 10 verða sjónvars og útvarstímarnir á sínum stað. En við minnum eitthvað á rúf appi þar að finna fréttir og alls konar afþreyingu. Takk fyrir samfélgdina og sæla sinni. Á rúf í kvöld. Útrýmingarhætta í náttúrunni er heimildaþáttu frá BBC þar sem David Attenborough fjallar tegundir í útrýmingarhættu. Af öllu hjarta er finnsk leikinn þáttaröðum Rítu sem starfa við barnavend í Helsingi en er vikið tímabundi frá starfi vegna hvarfs barns. Fróðleiksfýst og varveisla er sænsk heimildamynd flókið samband mannsins við náttúruna. Undankeppni HM kvenna í fótbolta heldur áfram í október. Næst taka stelpurnar okkar á við Tékka á Laugardalsvelli þann 22. Ísland Tékkland í undankeppni HM 2023. Föstudaginn 22. október klukkan 18:45 HM stofan frá 18:10 í beinni á RÚF. Munnúðar frá Better You eru afar einföld og þægileg leið til að fullnægja daglegri vítamínþörf. Þeir eru bragð